Милиция бараҡлы кем участковый? Участковыйын ҡара әле, кем ай? Танымайым. Тирләгән теге окуляр. Тирләде дә ҡуйҙы. Эй, нисек төшөрәһең, күҙәтмәҫер. Хәҙер гүзәлләрҙең яғына барып төшөрөп килим дә, алар ҙа өҫтәл әҙерләйҙәр анда. Ага. Ришат. Ришат. Ҡая внук? Улар йүгереп, юғалып торҙо ла һау бөгөн. Икенсе көн бер аҙна. Шулай уҡмы? Булат йән булмай урамда. Ана бит. Булат, ҡара әле мында. Бая ҡара, ана, бабайға ҡара, бабайға. Ҡулында ул. Бер бит. Ҡулың һәт, һәт. О zaman. Әлиәнә хастым. Хәҙер. Ha, рәхмәт, рәхмәт. Килһендәр мында. Ысынлап та йыйылһындар, килһендәр мында. Мында. Мында яҡыныраҡ. Ниңә төшмәйһең? Юҡ, беҙ уға ҡарағыҙ ҙа. Камера былай төшөрә. Еще ближе к не бойся, пока не. Погромче. Бергә генә. Ана шулай матур. Артҡараҡ ҡуй ҡолағыңды. Шулай матур. Tamam. История. Сәләм. Төшөрмәнем. Ha? Беҙҙең генерал. Бына беҙҙе төшөрөп беҙгә. Сафаны төшөр, Сафаны. Сәләм. Мине төшөрөп төшөрөп. Һөйләшеп тороғоҙ. Братлар минең. Братлар. Ладно. Bunu kullanma. At bunu da şey. Dayı. Aha. Basma basma. Basmayın mı? Һаумыһығыҙ, ауылдашлар. Bahar bolğanlar gambalar. Aha. Ana balaylar düşürüp attı geldi. Aha, ta. Ey bular. Яҡыныраҡ тороғоҙ. Юҡ, былай яҡынайтам мин. Только яшитеп эшләйәме? Яра обязательно. Эшләнмәй, бында кертеп күрһәтермен мин һеҙгә. Ага. Эй, монда матур булып күршеләр тора, субханалла. Курайны бер, эй! Менә басып ка. Ике яктан сразу. Ике ягынан сразу. Я у нее Эй, егет! Батамы? Bunu kınayım. Ага. Endi Alloh taolaning rahmati bilan o'sha ulkan bayramga yetib, Alloh rabbul jamoat yig'ildi. Alloh taolaning Qur'oni Karimda اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. Hem de эшләгән җирләрегездә, иптәшләрегез арасында, түрәләрегез алдында, күзләрегез үтемле, дәрәҗәләрегез күтәренке булып, Аллаһ Тәгаләнең һәммәләрегә хәерле гомерләр насыйп итеп, гаилә бәхетләре насыйп кылып, куанып, шатланып, кайгы хәсрәтсез, Аллаһ Раббыбыз илләребезгә, көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә иминлек, бәгырь имеш балаларыбызга тәүфыйк, һидәят вә истикамәтләр насыйп итеп, саташкан юлда йөргәннәргә дә Аллаһ Тәгалә күңелләрен иман нуры белән нурлап, Аллаһның изге бәндәләре, изге куллары булуларын Аллаһ Раббыбызга насыйпларга кылгай иде. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اهدنا الصراط المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله. Рәхмәт, Юлай хәҙрәт. Барлыҡ изге теләктәр амин тормошҡа ашһын. Ә хәҙер һүҙҙе ауыл хакимиәте башлығы Харунова Таңһылыу Әсфаҡовна бирәбеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле ҡунаҡтар, ауылдаштар, дуҫтар, яҡташтар һәм саҡырылған ҡунаҡтар. Барығыҙҙы ла бөгөнгө матур байрам менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Кеше олғая барған һайын башы ергә нығыраҡ эйелә тиҙәр. Быны ике төрлө аңларға була. Билдәле бер ваҡыттан ғына бәндә ер ҡәҙерен аңлай башлай. Икенсе яҡтан, маңлайына һырҙар өҫтәлгән һайын кендек ҡаның тамған тупраҡ үҙенә тарта. Ысынлап та, йәш ваҡыттарында яҙмыш елдәре төрлө яҡҡа ташлағанда, бөгөн тыуған ауылын, бәпкә үләндә ялан тәпәй йүгереп үткән урамдарын һағынып ҡайта. Зат ырыуы ҡалмағандар хәтер һандығының иң төбөндә барлап янған өмөт уты һүндермәйсә, шул ерҙәрҙе тағы бер ҡайтып күрергә интизар булып йәшәй. Һуңғы йылдарҙа үткәрелгән алмаға шәжәрә байрамдары кеүек саралар тамырҙарҙы барлауға, зат ырыуҙы туплауға, бөгөнгө менән үткәндәрҙе бәйләп киләсәккә ышаныслы ҡарарға этәргес булып тора. Ләмәҫ ауыл советына 6 ауыл ҡарай. Түбәнге Ләмәҫ, Оло Ҡарамалы, Тау, Ташлы Йылға, Оло Ялан, Манадара. Бөтәһе беҙҙең ауыл биләмәһендә 1200 кеше йәшәй. Ләмәҫ ауыл советында бюджет ойошмалар бик күп. Бер мәҙәниәт йорто, 3 ауыл клубы, 2 китапхана, 1 урта белем биреү мәктәбе, 2 башланғыс мәктәп, 3 фельдшер-акушер пункты, 3 райпо магазины һәм 5 шәхси магазин эшләй. Умарта тота, баҡса үҫтерә, йылдан-йыл ауылыбыҙ матурлана, төҙөкләнә. Күп бала тәрбиәләп үҫтергән ғаиләләр ҙә күп бында. Мәҫәлән, Зиннуровтар, Башировтар, Яҡуповтар, Мухтаровтар, Мурзагалиндар, Харуновтар, Азнабаевтар, Загретдиновтар, Шарапетдиновтар. Һанай китһәң, китте беҙҙең һанарлыҡ. Был ғаиләләрҙә үҫкән балалар юғары уҡыу йорттарын тамамлап, илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә табип, төҙөүсе, юрист, инженер булып, һөнәрҙәре эйә булып ауылдаштарыбыҙ йәшәй. Ауылдың билдәле шәхестәре лә бар. Уларҙы һеҙ бөгөн әле килгән ҡунаҡтар араһында күрәһегеҙ. Үҙемде Алтын ғына эйәр, алты айыл, алташлы ла атҡа етмәйҙер. Ниҙәр менән эйәп һөйләһәң дә, тыуып үҫкән ергә етмәйҙер. Тигән йырҙағы һымаҡ, барыһы ла тыуған ерен һағынып ҡайтҡан. Тыуған яҡ, тыуған ер, ул һәр кем өсөн дә изге төшөнсә. Кеше ҡайҙа ғына йөрөһә лә, бер ваҡытта ла үҙенең тыуып үҫкән ерен оноторға тейеш түгел. Бында быуын ара бәйләнештең ауыл халҡының берҙәм булыуы. Бөгөнгө байрам тағы ла ауылдаштарҙы берләштерер тип ышанғым килә. Ошо сәбәбендә беҙҙең татыулыҡты, изге тарихыбыҙҙы һаҡларға ярҙам итһен. Туған ерҙең Һаман. Ҡая төшөрөп алайым әле һеҙҙе. Привет. Алма күк еңгәләребеҙ, баһадирҙай ағайҙарыбыҙ булған өсөн, Аллаға шөкөр, шәжәрәбеҙ ҙә бар, шәжәрәбеҙ дальше дауам итер тип өмөт итәбеҙ. Барыбыҙ ҙа. Туғаның да, ер ҙә, йән дә, ҡан да тейеш тартырға. Ҙур байрам менән барығыҙҙы ла. Миңә һүҙ биреүҙең сәбәбе ниҙә? Күп халыҡтар ҙур теләк менән һорай торған, әйтә торғандар беҙ осрашыуҙа. Ҡайсан беҙҙең йылға тураһында йыр яҙылыр икән, йыр сығыр икән. Шул ул йыр яҙылды. Хәҙер менә буквально бер минутта һеҙҙең алдығыҙҙа яҙған кешеләр, башҡарыусылар һәм йырҙың авторы, һүҙҙәренең авторы үҙебеҙҙең ауыл сәсәне Рәшит ағай һәм хәҙер ошонда өҫкә Ана килгәндәр. саҡырам, саҡырам. Мулдаҡай ауылынан Ләмәз ҡыҙы үҙебеҙҙең тоже Сабира апай Һиҙиәтуллина. Сабира апай бына баян менән сығып килә. Һәм башҡарыусы Венера апа Сафиуллина. Әле йәшәп Октябрьск ҡалаһында. Сабира апай тураһында әҙ генә әйтеп китәм. Ул 200-дән артыҡ йыр яҙған, 200-дән артыҡ. Уның йырҙарын Татарстанда, Башҡортостанда, Себер яҡтарында, Мәскәүҙә, Санкт-Петербург һәм сит илдә йәшәгән үҙебеҙҙең башҡорт татар ҡәрҙәштәр яратып Һеҙ беҙҙе шушы йыр белән беҙ ҡотларһығыҙ тип уйлайбыҙ. Шуның өсөн һеҙгә менә әҙерәк шиғырҙарын уҡып үтәм. Йыр ул тормош йәме, йырлап йәшик әле, ҡайғыларын һәр кем онотһон, күңелдәр саф булһын, яңы йырҙар тыуһын, монда килгән һәр кем йыр отһон. Тыуа яңы йырҙар, яҡыная юлдар, сағыныу сағылыштарҙы таратып, һеҙгә һағынып киләм, бәхет шатлыҡ теләп, һеҙгә йырлайым һеҙҙе яратып. Һеҙгә теҙеп ҡайнар хистәремде, биреп һеҙгә йөрәк йылымды, моңдарыма һалып һандуғасты, бүләк итәм һеҙгә йырымды. Менә әлеге баяғы әйҙәгеҙ әле, менә мин иң бәхетле кеше тип үҙемде һанайым. Ни өсөн аны әйтәм, менә ике автор араһында баҫып йырлап тороу үҙе бер бәхет, һәм дә уларның моңдарын, яҡшы шиғырҙарын һеҙгә ишеттереү минең өсөн бик ҙур бәхет. Әйҙәгеҙ әле бергәләшеп шушы йырҙы тыңлайыҡ һәм бергәләшеп йырлайыҡ. Уралдан күкрәгенән урғылып шишмә аға, таштар ярған шишмә моңа, ҡоштар йырға ҡала. Тәнгә сихәт, янға рәхәт, эстән уҙарын, күңелдәр күктәргә аша, сафлана бар уйҙарын. Тәнгә сихәт, янға рәхәт, эстән уҙарын, күңелдәр күктәргә аша, сафлана бар уйҙарын. Ҡушыла, ҡушыла. Ләмәҫ ярын гүзәл тауҙар, ҡыҫҡан һөйөп иләренән, таш ҡаялар оҙаҡ таулар ағып сыҡҡан еренән. Тәнгә сихәт, йәнгә рәхәт, эстән уҙарын, күңелдәр күктәргә аша, сафлана бар уйҙарын. Тәнгә рәхәт, йәнгә сихәт, эстән уҙарын, күңелдәр күктәргә аша, сафлана бар уйҙарын. Ата-бабам торған йәмлеләмәҙ буйында, ал ағыҙған бала тотҡан, эскән сафлар суында. Тәнгә сихәт, йәнгә рәхәт, эстән уҙарын, күңелдәр күктәргә аша, сафлана бар уйҙарын. Тәнгә сихәт, йәнгә рәхәт, Сәңгәмә һуларым. Күңелдә күктәргә аша, Сафлана бар уйҙарым.